Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Ser frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou touzour avek bann bi de lalwa islamik. E nou finn dir ki parmi bann bi lalwa islamik, trwa kiksoz, se darouriyat, e bann nesesite, wal hadiyat, bann bezwin dan lavi, wat tahsiniyat, vedir bann anbelisman. E nou finn aprann konsernan premie, se darouriyat, vedir bann nesesite, e nou dir sa bann nesesite la, ena sink kiksoz ki vini pou prezerve, se prezerv din, larelizion, ki samem primordial. E zordi, inshallah, nou pou aprann prezervasion de an-nafs, se lekor. Souvan defwa, bann dimoun dir, "Mo lib, mo fer seki mo anvi avek mo lekor." Me eski li vre sa kiksoz la? Eski sa lekor ki pou nou la, avek nou, nou pe viv avek sa, nou lekor pou nou sa, nou apartenir a nou, oubien Allah ki finn pret nou sa lekor la? Nou get enn ayat Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Soura Nour, Soura 24, ayat 33, "Wa atuhum min malillahi alladhi atakum." Donn zot de bann rises ki Allah finn donn zot. Allah finn donn zot. Savedir sa rises, sa lakaz, ninport ki kiksoz ki nou ena kom dibien, se Allah ki finn fer nou gagn sa, e Allah inn pret nou, e Allah ninport kan li kapav anlev sa avek nou. Alor, enn dimoun, li pa gagn drwa dir, "Mo lekor sa, mo fer seki mo anvi avek sa." Kan enn dimoun, li met tatouaz, oubien li epil so soursi, oubien enn garson, li fer li vinn kouma enn tifi, oubien enn tifi fer li vinn enn garson. Allah finn kre ou dan enn fason, ou pa gagn drwa sanz sa fason ki Allah finn kre ou la. Parski Allah, le Kreater, finn pret ou sa lekor la, ou bizin retourn li parey. Parey kouma nou dir, enn dimoun, li finn al lwe enn loto, oubien li finn lwe enn lakaz. Kan li lwe sa loto la, oubien lakaz la, li pa kapav retourne, li'nn kas lakaz la, li'nn kaz vid, li'nn zet labou lor so lapintir, oubien loto la finn fini fer aksidan, li vini retourn loto la koumsa mem. Sa propriyeter la pou dakor ki enn loto inn vini fer aksidan, retourne koumsa mem? San okenn kiksoz? Non. Okontrer, pli grav, se dimoun la, li pou et pini par lalwa, parski li pa finn gard sa langazman ki finn pran la. Alor, koumsa mem, nou dir ki Allah kan finn donn nou nou lekor, nou bizin konn gard sa lekor la, nou pa fer seki nou anvi. Allah pe dir dan Koran, dan Soura 2, ayat 195, "Wa la tulqu bi aydikum ila tahluka." O bann, zot, fode pa zot, avek zot prop lame, zot zet zot dan destriksion. Enn dimoun, li pa gagn drwa koup so lame, li fer seki anvi avek so lekor. Parski Allah ki finn pret nou sa lekor la. E seki pli grav, nou trouv ena bann dimoun, kan zot finn fini avek zot lavi, zot finn dezole avek zot lavi, ou trouv zot al ver swisid. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "Wa la taqtulu anfusakum," dan Soura An-Nisa, Soura 4, ayat 29, pa touy zot mem. Nou pa gagn drwa fini nou lavi par nou, parski Allah finn dekrete konbien tan nou ena pou viv lor later. Nou ena pou viv, si ena bann tes, nou bizin sibir sa bann tes la, e apre sa, kan inn ariv nou ler, nou kit sa dunya la, nou ale. Ser frer e ser, enn kestion poze, si arive enn dimoun, li pena manze bwar, inn ariv enn moman kot la, li pe perdi so lavi si li pa manze, e devan li ena zis sa laser ki apel pork, e nou kone pork dan Lislam, li defandi, li haram, pa gagn drwa konsome. Alor, dan sa leta la ki arive? Li dir, li aksepte, li mor? Non. La, dan sa leta la, li gagn drwa konsom sa pork la dan enn kantite ki li pou sov so lavi, pou li sov so lavi. Alor, dan sa kontex la, li gagn drwa fer sa. Koumsa mem, nou pa gagn drwa fer ditor noumem, nou pa gagn drwa fer ditor nou prosin. Nou pa gagn drwa touy enn dimoun, nou pa gagn drwa fer krim. Nou kone ey pou ey, dan pou dan, sa se lalwa Lislam. Wa lakum fil qisasi hayat, Allah pe dir, dan aplik lalwa qisas, vedir, kan enn dimoun inn fer enn krim, bizin touy li parey, pe donn lavi. Sa enn lot deba, me seki nou pe aprann dan sa size zordi la, se ki prezerv lam, prezerv nou lekor, se enn parmi bann kiksoz primordial dan lalwa Lislam. Inshallah, laprosenn fwa nou pou aprann prezervasion aql, lintelizans. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.